Ino ma arjujelo. Lake kangbura asopo atomo de ko. Dei, arjunon dei. Kangbura asopo inutvet. Kachinghon thektik. Anke school kedun ko jalo he. School dun ke, anke school dun dunlo ko. Hadak ajirpo jirpi ke theklonglo, ajahak atum ke ri lang mesen atum ta do ko. Atum op mesen atum ta do ko. Lahai ke lang ma ko. Ba ko. School dunlo te choklo. School dunlo te choklo. Oh, kali jalo anta kangbura asopo ke kumane, dang kethek, dang koson ma ke-en asonsi ani hang ronglo. Itum ke school dunlo te choklo he. Seta kangbura asopo ke lason kali detlo, mane, ke-en a-dress dang kopi ma ke-en asonsi ani hang ronglo. Anke lason nampipo, coupon nampidet titilo ko. Dress choi nampi, choi lason achoipo, coupon nampidet titilo. Je lason long pant po, jeans atum nang ke karjai pu seta nampidet titilo ko. Anke last ke anke bang bike kevek pu dom ihi thanjin, ihi thanjin titilo he. Ihi thanjin, ihi thanjin lo. Thekdun loklo ko, kangbura asopo ke. Thekdun loklo ko. Anke lata thekdun loklo mati. Lata kenampo. Hem si than nanglo. Ne bike nangji pulo. Oh no! Bike nangji. Bike namne te neke college un-e pulo ta ho ko. Bike namji pulo ke bike nampilo. Thon nap pen lo mati poisa ave ta kroi kroi detlo mane kangbura asopo inutvet ko. Nampi nangkok long ke. Kedo kedak ke he. Ke hedi nampi nangkok long ke veklo ko. Veklo ke gari lahai hui truck pene lahai hui hedi. Lahai pa vek poi ta, pene lason gari so lason vek poi ta. Lahai hui atum ta apo along chohang chot. Aga si gari kenamlo keveklo ya pulo ta. Veklo lahai ta. Apo along chohang chotlo pulo ta. Nison thakthaklo pulo ta. Anke vek bom, vek bom mane kevek ta style, style vi o mati ko. Style bang thekdun long apotai pensi ke style ta vidunpo. Bang lapu pachirung her lote lata pachirung her. Bang lapu kami pachi-ek her lote lata pachi-ek her. Anke koson ma bang ko pu pachak tingsir lote lata pachak ting nuche nuche lote. Oh, neke bang nang charli do-onglo pulo tho arnisi ke hedi. Arnisi ke. Arnisi ke bang nang charli do-onglo ne pai style ke vi la pu jalo ta. Vek tovar dam bom dam bom matha pon bom matha pon bom. Anke choi gudam, choi sar ke lapu anung kok vang pima. Gudam pene chimari sita tumon bu plot pima si. Vek bom vek bom an an tang tang ta laso choi hedi japo anke kangpu titi mati anu na thupi japo kangpu titi mati di. Kangpu titi, choi choi ta kangpu titi ong puta ho. Ma anke suntuk pasang kok ma suntuk ma anke choi choi la phit anung na thu gudam mari rong lo. Anung na thu gudam mari rong lo anke veklo. Oh. Sonai ho domesen lo puta ho. Ma anke domesen lo puta ho anke. Kithak tak kithak pu ma gat truck arum palu thurlo ta ho. Ke pat accident ta lo mati. Thamura lo mati. Ke thamura lo. Hospital ponlo. Hospital ponlo ke apai apo atum aphan hang lo. Nangsopo ke accident det pu alam lo mati. Accident det chelang thap jalo. Chelang nanglo. Ke doctor atum ta langlo. Is, lake anung na thusi amahang dokok. Angno na thusi lapu aphu, anung aphu dokok. Oh, so nyan ma pu jalo tho. Doctor atum ta chelang thekthek detlo. Ke lapu langpo achoi, achoi ta lapu na thusi, lapu angno na thusi, pini anung dokok. Ke lapu anung na thu abang ke agudam mari rong lo ko. Is, pupu koson ajan ma lo ho, pulo lang thekthedetlo. Ke anut anut a doctor aphan ta le dakpo palangpo. Thekthek pulo ta ho. Koson ajan lo ma lake ho. Pu jalo. Ante inut doctor do vang. Eh, lapu kali lo lake. Lapu aphu tivar phin lo. Lake lapu, mepo lake. Hala pu chitivar ro pusi, chitivar phir pusi lake. Anung pangno dokoklo. Petang. Amat ke anung pangno dokoklo pulo ke. Ekdom ber rin rin. Don rin rin tivar bor-i bor, tivar rop lo ta. Ke hala choi si pang, anung do cho. Ya bang ke mesen. Amat mesen sen pitu tivar rop lo. Oh no. Thip lo lo. Ke apai po tu nang de, botol ke ke. Asi achoi pini vlog lo, pa, ke hadi lang pame lo ke, tivar philo, atum tivar philo, philo. Anke asupu inut vet ta ke kangbura ta ke thi dotlo ke. Ini udah ghost story dah. It's the motherfucking Eagle Double.